Perantauan Minang harus tahu ini. Hai dunsanak sadonyo, salam rantau dari Suci si Gading Minang. Hiduik baraka, mati baiman, ndak pandai baraka, mati lah kanai tangan. Itu kecek Ayah Umar kalau di kampuang. Maingek dan manimbang, kalau untuk biaya hiduik di Jakarta tu lumayan gadang, terus alau mangirim pitih lo pulang, pas pulang kampuang pun biayanyo ndak sangenek, dunsanak. Jadi, dek urang Minang tu harus cadiak-cadiak, Suci mamuta utak dima ka dapek pitih banyak salain karajo di satu tampek sajo. Diputa-puta utak ko, alhamdulillah, akhirnyo Suci punyo usaho yang lumayan mambantu dunsanak di kampuang juo, yaitu mambali barang di Tanah Abang dan beko Suci kirim ka kampuang. Urang kampuang tabantu dan Suci pun di siko alhamdulillah manambah-nambah pitih lanjo untuak bisuak pulang kampuang, dunsanak. Jadi, apo pun karajonyo, yang penting halal harus dikarajoan, dunsanak. Dima pitih ka dapek, dima hati ka sanang, keluarga tabantu, dunsanak pun tabantu. Sehat-sehat anak rantau dan sehat-sehat dunsanak di kampuang. Assalamualaikum dunsanak, bisuak carito apo awak lai?